Historia de la ciudad de Tunja. Primeros pobladores de Tunja. Los primeros pobladores pertenecieron a la familia de los Chibchas. Vinieron de América Central y se ubicaron en la sabana de Bogotá, Tunja y Sogamoso. Tomaron como nombre indios muiscas, que significaba persona. Los españoles los llamaron indios moscas. Fundación de la ciudad de Tunja. El capitán Gonzalo Suárez Rendón fundó la ciudad de Tunja el 6 de agosto de 1539. Tunja tomó por nombre la palabra muisca, unza. La fundó sobre un pequeño llano que llamaban Quiminza. Allí mandó a construir una iglesia, a trazar calles y a construir casas para los señores principales. A los 2 años de fundada, el rey de España, Carlos V, le concedió el título de la ciudad muy noble, muy leal, y le concedió el escudo. Gonzalo Suárez fue un militar español que vino a la conquista de estas tierras y a la búsqueda de oro. Durante 4 años consecutivos gobernó a Tunja. Construyó su casa al lado de la Catedral de Tunja y en esta misma iglesia fue enterrado en el año de 1579. Y así termina un corto relato de mi Tunjita fría pero chévere. ¡Hasta pronto!